Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona bo ricamente riba e precioso dia aki. E paz di Dios reina den bo cas, den bo hogar. Dios hala su rostro, su cara riba bo bida y bo wordo bendiciona den nomber di Jesus. Dios sigui bendiciona bo ricamente. Nos ta cu otro programa trobe cu bo san den studiando Evangelio di Juan. Nos a keda na Juan capitulo 4 versiculo 23. Jesus den conversacion cu e muher samaritana y caminda Jesus ta duna e muher cierto revelacionnan y nos tambe awendia cierto enseñansanan tremendo di e temporada di gracia cu lo a cuminsa djis despues di su morto. Nos a toca un alabansa pa asina bo prepara bo mes pa despues nos bai den e palabra di Dios cu bo. Amen, bon bini bek. Dios bendiciona bo ricamente. Nos ta den Juan capítulo 4, versículo 22. Nos ta sigui uh, último programa, nos ta mira con Jesús ta uh, trata y nos lo mira que lo convence tambe mujer samaritana pa entregar su vida na Señor. Anto di kon e ta importante so samaritanonan ku hudiunan no tabata mete ku otro, samaritanonan tabata hudiunan meskla ku otro rasa. Ban hasi un orashon primeramente i despues nos ta bin bèk den e Palabra di Dios ku bo. Gloria a Dios. Tata Celestial, Dios di gloria, nos ta yama bo danki, Señor, pa un bia mas nos por yega seki oyentenan aki, Señor, ku nos por drenta den hogarnan aki un bia mas ku bo palabra, Señor. Mira ku nos ta bai studia bo palabra. Abo habri bo palabra pa nos, Señor. Spiritu Santo, abo konvensé kada un di piká ku nan por wòrdu salbá awe i bira un berdadero adoradó. Den nòmber di Hesus mi ta yama bo danki. Amen. Nos a keda den versíkulo bintidos di kapítulo kuater di Evangelio di Juan. Nos a wak kon Beibel ta bisa Hesus a bisa ku ta tabata nesesario pastor di Samaria ta pasobra Dios tin buska tur, anto e hudionan ta ta mira e samaritanonan komo un pueblo pagano kontaminá. Di dos, nos a mira kon Hesus ta papiando ku un muher samaritano i kon Hesus ta bisa evangelisando e muher aki tiki tiki i bele pa su fe por krese i asina apseptá Hesus den su kurason. I e muher aki Hesus a bai kuné, bai kuné, e muher aki ta tin seis meneer ku el a biba kuné, esun di seis tampoko ta su kasá, etsetera. Hesus a hib'é nan te kaminda Hesus ta bis'é, Ey, so e muher a bin atrobe ku e diskushon entre e diferensha entre hudiu ku samaritano, i Hesus ta bisa na bintidos. Boso ta adorá loke boso no konosé. Nos ta adorá loke nos konosé, pasobra salbashon ta bin for di e hudiunan. Amèn. Hesus no ta bai en den su tópikonan ku tabata trese pa desviá e kombersashon, pero Hesus ta bai lokual ku tin mester. Pero Hesus a hala un liña i a hasi un i a duna un deklarashon stret, Salbashon ta bin di hudiu. E sentro di mundu no ta Europa, e sentro di mundu no ta China ni tampoko Rusia, e sentro di mundu no ta Merka, e sentro di mundu ta Israel. Salbashon ta bini dor di hudiunan. Si nos ta adorá lokual nos konosé, salbashon ta bini di hudiu. Bintitres. Ma e ora lo yega i ta awor ku e adoradónan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i bèrdat. Pasobra e hendenan asina e Tata ta buska pa ador'é. Amen. E ora lo yega i ta awor ku e Tata lo buska berdadero adoradónan. Dus ki e Palabra di Dios ta bisa kinan? Algu masha profundo. Adoradó ta un hende ku supuestamente ta alabá Dios, ta rekonosé Dios, ta halagá Dios. Amen. Adorashon ta nifiká ku bo ta alabando i bo ta bai adorá adorá Dios, ta nifiká ku bo spiritu ta bezig ta glorifiká Dios. Anto kinan e ta bisa e berdadero adoradónan. Dus Hesus ta hasi distinshon entre adoradónan. Tin hopi hende riba e mundu ki ta pretendé di ta adorá Dios, di ta alabá Dios, di ta sirbi Dios. Pero Hesus ta hasi un distinshon akinan entre berdadero adoradónan i adoradónan. E berdadero adoradónan ta adorá Dios den spiritu i den bèrdat. Pasobra e ser humano ta trino. Primero Tesalonicenses sinku bintitres, nos ta hasi un eksepshon, so nos di nos no ta wak den otro bukinan pa no hasi e muchu largu, hasi un par di luna kaba ta bai ku e evangelionan aki, pero bo a wak tòg, e ser humano ta trino, e ser humano tin karni, e ser humano ta un ser spiritual ku tin un alma i ta biba den e karni aki. Bo a wak ki Promé Tesalonicenses sinku bintitres ta bisa nos. Awor ku e Dios di pas mes santifiká boso kompletamente. Santifiká boso kompletamente. Anto e ta splika despues kiko ke men kompleto. I ku boso spiritu i alma i kurpa sea perseverá kompletamente. Amen. E ta duna e sekuensia bon tambe, spiritu, alma i kurpa. Ora nos no ta salbá, lokual ku ta resaltá ta e sentimentu, emoshon di nos karni i nos alma. Amen. Nos karakter, nos emoshonnan. I spiritu ta mor den nos. Pero ora nos bin na Señor, nos wak den capítulo tres di Juan, entrega nos bida na Señor, nos nace di Spiritu Santu, anto ora e Spiritu ta haña e primacia, e prome lugar. E ta esun cu tin cu supos di goberna nos bida. E lucha di e cristian ta pa entrega su mes completamente na su Spiritu, na Spiritu Santu cu ta biba den dje, den su Spiritu. E ta bisa nan corectamente e volgorde, Spiritu, alma i kurpa. Anto Dios ta bisa den Juan kapítulo 4 ku e Tata buska berdadero adoradónan pa ador'é den kiko? Spiritu i bèrdat. Bèrdat ke men, en ke men nan bèrdat ku mester ta eerlijk, natural bo mester ta eerlijk, bo mester ta honesto, íntegro, eseinan solamente bo por ta e momento ku bo ta obedesé na Señor. E bèrdat akinan ta e Palabra di Dios. Hesus a bisa, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. El a bisa Pilato, Si bo konosé e bèrdat, e Palabra di Dios. E ta bisa den Juan ocho, Amèn, Si bo konosé, si bo konosé e bèrdat, e bèrdat aki ta hasi bo liber, etsetera. Dus, akinan Hesus ta bisa ku nos e berdadero adoradornan ta adorá den spiritu i bèrdat. Bo ta mira kuantu hende awendia no konosé esaki. Por ehèmpel, nan tin grupo di baile den iglesia. Grupo di baile, mi sa ku e tema no ta sona popular pa bo, pero no kambia radio skucha. Grupo di baile, no ta bo spiritu ta balia, ta bo karni ta balia. Esei no ta spiritu ni den bèrdat. No tin esaki den e palabra di Señor. E ta bisa den spiritu i den bèrdat. Bo spiritu un adorá Señor. Tin bia tin diferente sort di músika, ya, ku no ta elevá bo spiritu pa adorá Señor. Tin alabansanan bunita, pero nan ta buta un merengue será tras di dje, no? Ku ora bo skucha e palabra ta bunita bèrdat, pero ora bo skucha e merengue aki bo ta pensa mas bien ta ki paso bo ta kue aki bandanan. Pa sigui merengue aki of tin ta reggae etcetera no ta tur musica di Dios. Bo tin wak ora bo ta canta pa Señor bo ta haci algo pa Señor cu e ta motiva bo pa adora pa bay den presencia di Señor cu ta kebranta bo. Tin tin tambu tambu cristian ora bo scucha e tambu ey no ke ta motiva bo na dje? Na bai e tambú ei, òf e tambú ei ta laga bo kebrantá bo pa bo adorá Dios, pa bo alabá Dios i grandesé Dios. E spiritu i bèrdat ta un kos diferente. Hopi pueblo kristian no konosé berdadero boutismo ku Spiritu Santu. Nan ta wòrdu siñá pa papia den un lenga, pasobra e kos di mas grandi ta pa wòrdu boutisá, un dje kosnan di un dje puntonan ku un yu di Dios ke yega na dje ta, ta risibí boutismo i papia den otro lenganan. Pues mira cuanto iglesia liber, 99% de iglesia papia den lenganan, pero nan ta bautisa cu Spiritu Santo. Ta lenganan siña. Spiritu en berdad, ta bo spiritu den contacto cu Spiritu Santo ta adorando Dios. Di berdad ke men conforme e palabra di Dios, no conforme bo cultura, conforme e palabra di Señor. Lesa versículo 23 un bia mas. Ma e ora lo yega i ta awor ku e adoradónan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i bèrdat, pasobra e hendenan asina e Tata ta buska pa ador'é. Amèn. E ta buska pa ador'é. No tur adorashon, no tur alabansa Dios ta apseptá djis pasobra e tin letra kristian, letra di Beibel den dje. Na Mateo shete, 21 bai abou, nos a lesa kaba ku. Bijbel ta bisa, Unda tur ku bisa Señor, Señor lo drenta tambe den Reino di Señor. Anke nan a profetisá, anke nan a saka demoño afó, nan lo no drenta si nan no ta obedesé e palabra di Señor. E ta buska berdadero adoradornan. Anto hopi hende no konosé e berdadero yenura ku Spiritu Santu. Nan no konosé e dansa, e baile den Spiritu. Anto ora nan mira un berdadero pueblo di Dios, ora e Spiritu Santu desendé riba nan bida, kon nan ta dansa, Nan ta yama esei lokura pasobra e ta kuadra ku e ritmo, e ta kuadra ku e melodia dje bachata, e ta kuadra ku e baliamentu humano, pero un baliamentu spiritual, spiritu i bèrdat. I Hesus ta bisa e muher aki, Dios ta buska adoradornan berdadero pa ador'é den spiritu i den bèrdat. Versíkulo 24, e ta sigui enfatisá riba esaki. Dios ta Spiritu, i esnan ku ta ador'é mester adorá den spiritu i bèrdat. Amèn. Kon bo adorá Dios? Den spiritu i den bèrdat. Nada karnal. Kana rudia di un lugá pa otro, bo ta sasia bo konsenshi dor di sakrifiká bo alma. Bo no di maltratá bo kurpa mas. Hesus ya a wòrdu maltratá, batí. Pa fe salbashon ta. Adorashon ta pa fe. Dios ta spiritu. Amen. Karni ta komuniká ku karni, alma ku alma, spiritu ku spiritu. Esei nos tin un spiritu. den kual Spiritu Santu in biba, anto via di esei nos ta komuniká ku Dios. Den Proverbios, si no ta erá, 27, 20, ta bisa ku e spiritu di hende ta lampi di Señor. Dios ta nos spiritu, e ta husa. Dios ta spiritu i e ta komuniká ku e karni, ku nos spiritu ta komuniká via di esei. Amen. Versíkulo 20 por ta 20, 27. 27, 20 ta. Amen. Come e ta bisa? 20, 27. 20, 27. Ke ta bisa? E spiritu di e hende ta e lampi di Señor, ku ta skudriñá e profundidat di kurason. Amen. E spiritu di hende ta e lampi di Señor, di kual ta skudriñá e profundidat di kurason. Tin masha hopi teksto den Korintio tambe tokante esaki. Amen. Ku Dios ta revelá nos su kosnan pa medio di su spiritu na nos spiritu. Ei den, ei den bo tin ku siña konosé sirbi Dios, no ku bo alma i bo emoshonnan. Tin tantu Aktonan bon ku supuesto kristiannan ta hasi, pero ku ta bin for di nan emoshon, for di nan alma, ku no ta e boluntat di Dios. No tur kos bon ta boluntat di Dios. Uzias, si no ta erá, tobia mi nunka mi kòrda e nòmber ei. Ora David, no konforme e palabra di Dios, ta ta transportá e arka riba baka, mientras Dios a bisa den su palabra mester transport'é riba skouder di e levitanan. Hesus kere riba e arka a Jerusalén, pero el a transport'é riba baka ku no ta pará den e palabra di Señor. Despues el a hasié bon sí. Anto e bakanan a trompeká i e arka tabata kai. Ki Uzías a hasi? Un bon un bon akto, bo por bisa humanamente. El a mira ku e arka ta manera bai kai, el a kore bai tene e arka, e tabernákulo. Kaminda e e dies mandamentunan tabata ta, ku e palu di Aron, e baston di Aron ku maná, pa e no kai. I ke pasa kuné? Kandela sali i a partié den dos, el a muri. Pasobra un ku no tabata levita no por a mishi ku e arka. No tur bo bon obranan ta boluntat di Dios. I asina tin hopi kristian ku no konosé e bida den spiritu i bèrdat, ta hasi e kos ku ta mustra bon, pero ku no ta agradá Dios. 24 un bia mas. Dios ta spiritu, i esnan ku ta ador'é mester adorá den spiritu i bèrdat. 25. E muhé a bis'é, Mi sa ku e Mesías ta bin, esun ku ta wòrdu yamá Kristu. Ora esun ei bin, e lo deklará nos tur kos. E muher aki tambe, anke samaritano, ta sperando e Mesías. Asina ku e muher ta duna di konosé ku ta tin su rutsnan hudiu, solamente nan ta ta mesklá. Ora e Mesías bini, e Kristu bini, e lo deklará nos tur e kos, e lo deklará nos tur e kosnan aki. I Hesus a bisa na 26. Hesus a bis'é, Ami ku ta papia ku bo te. Amen. Despues di 26 versíkulo, Hesus no a habri na e e e promé kombersashon na e pos ei bis'é, Hey, mi ta e Mesías. No, el a hiba e muher aki, laga e krese tiki tiki, testifik'é pa su fe krese pa despues presentá na dje, Hey, ta ku e Mesías bo ta papiando. Hesus a bis'é, ora el a bisa esei, e muher a deklará esei. Esei mira di verschil entre hudiu ku samaritano. Antes muhé a deklará esei, anto Hesus a bisa, Ta ami ta e profeta. E profeta ku bo ta bisa di dje, e Mesias ei, e Kristu ei, ta ami ta e e Mesias. 27. I na e momentu aki su disipelnan a yega i nan a keda strañá ku e tabata papia ku un muhé. Amèn. Strañá ku e ta papia ku muhé, so hòmber ku muhé mester na distansha e tempunan ei. Sin embargo. Sí. Tòg ni un di nan no a bisa, Kiko bo ta buska? òf Pakiko bo ta papia kuné? Asina e muhé a laga su purun para i a bai den stat. Amèn. E muhé a bin lanta, saka awa, el a laga su kántaro, su purun, nan ta bisa na papiamentu, para i el a bai den stat. El a bisa e nan di stat, ke ta bisa? Bin mira un hòmber ku ta bisa mi tur kos ku mi a hasi. No ta esaki lo ta e Kristu? Amèn. E muhé ta eksagerá un tiki. Hesus no bisa tur kos, pero el a bisa el di su bida ke ta bibando. Dus, Hesus a komens'é di sero fe. di mira diferensha entre hudiu ku samaritano, di ke ta diskutí, di ke pleita, Hesus a logra saka e muhé aki for di su pensamentunan i gui'é na salbashon. Ke muhé a wòrdu konvensé ku el a lubidá ku su afan di e dia ei ta awe el a bai saka, el a laga su porin atras, el a laga tur kos atras, no tin nada mas grandi ku salbashon di bo alma. Laga tur kos para i buska Señor, ki bal la pena ba gana mundu i pèrdè bo alma. El a kore bai i bin wak un hòmber ku a bisa mi tur lokual ku mi a hasi. Por ta esaki ta e Kristu? Komo debo di sero fe, e ta keriendo Hesus ta e Kristu. Versíkulo 30. Nan a sali for di e stat i a bin serka dje. Mientras E tantu. testimonio di e muher aki, mira kina kon kon Dios ta hasi kos, eh. E testimonio di un muher, kua muher? Un muher mal testimonio. Un muher ku ta tin seis hòmber, nan tur sa mester sa. Pero ora Dios den bo bida ta kambia bo. E muher aki a testifiká nan di tal manera ku nan a bini tras di testimonio di e muher. Pasobra e samaritanonan tambe ta sperando e Mesias, e Salbador di mundu. Abo ta sperando e Mesias? Abo tin Kristu Hesus den bo kurason? 31. Mientras tantu, e disipelnan tabata rog'é bisando, Kome, Rabí. Ma el a bisa nan, Mi tin kuminda pa kome ku boso no sa di dje. P'esei e disipelnan tabata bisa otro, Por por ta ku un hende a trese algu di kome p'e? Nan ta nan ta komprondé, ya. Hesus kansá, morto di hamber, i nan a bai kumpra kuminda p'e. Nan di, Nos a tin muher samaritano duna e kuminda. Hum! Nan ta komprondé. 34. Hesus a bisa nan, Mi kuminda ta pa hasi e boluntat di esun ku a manda mi, i pa kumpli ku su trabou. Amèn. 35. Boso no ta bisa, Falta kuater luna pa tempu di kosecha yega? Mira, mi ta bisa boso, hisa boso kara wak i mira e kunukunan, pasobra nan ta blanku pa wòrdu kosechá. Papiando di salbashon dje ser humano, papiando di kosecha di almanan ei na Samaria. 36. Ya kaba esun ku ta kosechá ta risibí pago i ta rekohé fruta pa bida eterno, pa esun ku ta sembra i esun ku ta kosechá por regosihá huntu. Pasobra den e kaso aki e dicho ta bèrdat, Un ta sembra i e otro ta kosechá. Mi a manda pa boso Mi a manda boso kosechá lokual boso no a traha p'e. Otronan a traha i boso a benefisiá di nan trabou. I hopi samaritano for di e stat ei a kere den dje pa motibu di e palabra di e muhé ku a duna testimonio, El a bisa mi tur kos ku mi a hasi. Amèn. Hopi samaritano a kere pa e palabra di e muher. Bo testimonio, abo ku konosé Hesus, abo ku a entrega bo bida na Señor, bo testimonio ta e kos di mas grandi ku tin. Por ta bo no konosé e palabra bon, por ta bo no dominá e palabra bon, pero un kos yendo pokito fo'i bo, e salbashon ku a bin den bo bida. Ora Kristu Hesus a bin den bo bida, kon el a kambia bo, kon bo a kibra ku piká, kon bo a bira lomp ku piká, kon bo a wòrdu transformá, el a hasi bo un otro persona. Amén. Me, el a bisa, me dijo todo loke he hecho, e lokual ku Hesus hasi den bo bida, ku a transformá bo bida, yu hende no por kita esei for bo, ta bo testimonio. E testimonio aki, e palabra di e muher aki, Dios a yama nos pa testifiká, Dios a yama nos pa evangelisá, pa hiba su palabra rònt mundu. Iglesia no ta hasiendo su trabou, iglesia ta entretené nan mes den tantu otro kos i no hasiendo e trabou di salbashon ku Dios tin nos te ainda na tera pa e gran komishon pa esei. 40. Asina ta ku ora ku e samaritanonan a bin serka dje, nan a pidié pa keda serka nan, i el a keda dos dia einan. Amen, e hudiunan ku no ta mete ku samaritano, nan a bai den Samaria. Nan a bai kumpra kuminda na snèk samaritano. Awor nan keda na Nan a keda drumi na Samaria. Dus den kas di samaritano òf ta hotèl samaritano nan a keda drumi. Si bèrdat e samaritano ta kontaminá, Hesus su disipelnan ta kompletamente kontaminá. El a keda dos dia mas i 41. I hopi mas a kere pa motibu di su palabra. I nan a bisa e muhé, Awor nos no ta kere mas pa motibu di loke abo a bisa, pasobra nos mes a tende i nos sa ku esun. Aki di bèrdat ta e Salbador di mundu. Amèn, ku esun aki di bèrdat ta Salbador di mundu. Aki nan bo mira kon Hesus ya prepará kaminda. So e apòstelnan despues tene tin difikultat pa tene Samaria, anke nan mira Hesus hasi esaki. Pero bo ta mira despues ora ku nan ta wòrdu persiguí, ku Dios ta permití e persekushon aki, nan a hui tene Samaria. Dikon? Pasobra e fariseonan ku ta supuestamente puru etcetera un ta drenta Samaria. I tambe di dos, ora Felipe den Samaria ta tin un públiko ku ta skuch'el pasobra Hesus ya a drenta Samaria promé ku nan kaba. Ya ta tin samaritano ku ta kere den Hesus komo Mesias. Amèn. Un pasahe masha presioso mustrando Hesus a bini pa un i tur. No ta importa ken bo ta, no ta importa bo nashonalidat, no ta importa di unda bo ta bini, nos tur Dios ke salba. Nos tur ta kreashon di Dios. E boneriano, e kurasoleño, e arubiano, e haitiano, e dominikano, e peruano, e venezolano, e kolombiano, etc. Nos tur ta kreashon di Dios i Dios ke salba nos tur. Dios benshoná bo te den otro programa. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa cu stima bo y ke mira bo bon, ta p'esey semper ta bisa bo e berdad tal manera e ta. E programa cu ta trece bendicion di Dios pa Boneiru, Antia, rond mundo te caminda cu bo ta. Sintonisa nos tur djaluna y tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.